Dam cycle ang masung sari. Hello, Mister Samson. Tamo khlai tong? Chwng ta lyrics khai tongo, hor wngwi tongkha. Boboni lyrics? Chwng khailainai. Kwdwkma salni reprise version chwng khailainai tabuk. Okay. Omono tabuk ang chini bai parni tabuk bo rwchap sinai khorang rwnai kisa. Sabo bai? Sahil bai, hinkhe. Okay, duet wnglai na? Hinkhe norok o gan tok khna khna. Oh my God, hinkhe omono music rwkha chini RBL bro. Hinkhe chwng omono tai kisa sa rearrange khlainai drum and beat and tarpore chwng omono pura lyrics change khai khibnai. Somehow middle o lyrics change khainai. And omono chini bai challenging, bahai khe lyrics already kaisa khaijakno, tei bahai khe change khaima hinkhe chwng try khailainai. So, okay. Tabuk midnight hor wngwi tongkha khna chwng omono rearrange khainai. Let's see khna bomo hai. Hoping for the best. Okay, good night. Good night. Oh, guys, almost hor wngjak hinkhe tabuk samung khailai tongo, khailai tongo. Hinkhe challenging. Parinai, tei salsa rok nangani. Because kisa uansugwi ma sini, slai khe ang pai khe slai. Hello guys, hinkhe tini recording day and tabuk chwng phungni simi no ready. Hinkhe tai kisa ang khe joto member rok tini chwng studio o recording khailainai. Hinkhe chini oro female vocal o tongo chini bai Parmita. Hinkhe bo tini for the first time chini Laibuma Creation bai collaboration wngnai actually. Hinkhe looking forward to it and ani tei bad baki members borok hinkhe ani swkang thanai ang khe kisa yango oino samungo thanai, tarpore ang studio thanai. Hinkhe chwng tini JNJ brother, JNJ bo chini kaisa puilani co-sponsor, bo bini oro tini chwng recording khlainai. Because chini studio kaham khe kuno setup wng suya kho, so that's the thing. Hinkhe amsongo oro tei bad baki rok thulailaijak kho jotono. Hinkhe phaidi omono wngthung, hinkhe norokno o vlog kisa sa just omo chwng memory ni bagwi khlai upload khainai, norok nukphuru saimansinai chwng o process bai khe o gan tei bomo tei buphuru sabo tamo o gano omo tini joto nugwi mansinai ta. Gan thanai. Tini pura ekdom exhausted life day wngnai. Guys, chwng sokpaikha, ang sokpaikha tabuk kisa manwi talangwi sakao thanai. Sakao studio. Hinkhe bini uko onek terrace sakao. Ang bagwi. Ani chini sound proof kisa echo wngwi tongkha bagwi chwng o jaga chini omo khaina phaio. Hinkhe bwswk jora twi thangwi tongkha samung. Omo tabuk nuknai. Tabuk bwswk jora twi samung thangwi tongkha, sogwi tongo. Okay. Khulgari, khulgari. Oh, hwnkhe thik o. Chini da JNJ. Ekdom naithok achukjak. He's the inspiration, nukya da? Behind ani pocket pocket rok bo nukya da o jaga ni. Side of the mind. Hwnkhe sokpaikha, nai nari hi. Da khailainai kho borok. Amo chini da mwsangni project. Million rok kaono, ang bagwi famous bo to. We arrived. This is Sahil. Yeah. Come on. Come on. Yeah. Space Rex jang gama bono, gomani. Ase, Nexus, Nexus, Nexus. Gra, om ni man sisini. Kahai. Kahai. तो पीछे जो है अपना बंदा है, पीछे इतना क्लियरली दिखाई नहीं देगा, फिर भी दिखा रहा हूँ मैं। Bono rwchap di sala, latency de rwni sala. Oi, kaisa haino vocal ri nai gari. So producers, sponsors. Producer se ang sponsor rokya. Hwnkhe ajo nwng Champaknagar bai Champaknagar tini samung khailai bahai ma tong nwng first time. Para kaisa ba. Onek se kaham buini para ni sani je para kaisa kaisa bwkha bujilaio. Kaham ba hamya bo. Yes, omorok bo khailai tonglaio. Omo no kosto. Chini bai bo sok paikha. Asuk sidi, oyang ano. Nini na asuk di. Nung serious na kali. O actress ayang o phone call o. Ai, nung direct live o sari kwrwi phaina thangnai, nini fan following rok ulo nugwi chaje ang to phai ang khe. Hwnkhe heroine phaikha. Kalbari dakti no o bosor wngmani bo yang nai tongo. Bong Kalbari o kaham kaisa gan borok shooting khainani pre-wedding. Ang belai kheno naisingjak kha bai. Dumboro thangwi se pre-wedding shoot khailainai twikini kwcharo. Hwnkhe bo kwlai thangnai ta. A Dumboro hwnkhe da mwchang. Hwnkhe da mwchang khe nukha bai bono mane ah jagani phiyokna bagwi thangnai. Amo pre wngkha. Love birds. True love. बीच में काटा भी है। Bachai. Hamjakma phunugwi maya ri ri. Abo ya hamjakmani ya tabuk. Abo oro choli tongo ebo. Timing. Wow, what is this? Bro, Wow. This is happening. Soft, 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 soft. Chalak na? You chalak na? How you all are feeling? Wow. What the heck? She's a treat by the producers. Recook by Pamita. Ba, recook. Recook. Dam cycle ang namasung sari. Ang appreciate khaio omno bo. O ma, omo. Oi, pizza ni rang ulo production team no sankhe ang sari do. Nai di ko. Ang kaisa chabole. Ang thokjak omo. Nang ano oino rok swngkhe chicken rok swngkhe ang sago ta. Odek chwng pailai tikha po, hwnkhe om paikhe tak bai bo thangsinai nogo, hwnkhe do bai ni kisa kok thaini thaitham swk khok. Tam bai ma tong tini saphungni kosto da mankha maliya. Kosto to khlai lekha tabuk aboni bwthai si bwtwi khe wngno abo norokni. Omo rong thani, omo rong thani, the boss ni thani. Nang tuni phaigena do. Boss ya mosi. Nang ta momo chana rang do nai tisa ano. This is Rufai version, so our bro Marcha is for the first time. Oh, hell no, this is my first time. Yeah. It's, hello guys, hwnkhe already chwng tini recording tabwi kha, hwnkhe borok phuru khlainai video. Chwng tha thangna video o, amo chwng saimaya ko, but chini recording process chwng paikha. Hwnkhe joto samung rok tini comfortable paikha. ये बंदा, इस बंदे को फिर से ये सुनहरा अवसर मिला है। तो आप लोग वेट करो सुनने के लिए। और आशा है आप सबको पसंद आएगा। जरूर पसंद आएगा। पसंद आए ना आए, ये this is our satisfaction part and we appreciate it. So jotono hor kaham, hor kaham, hor kaham. Tata, bye bye.